abre a monteiro. Queria saber se você está solteiro. Perguntei primeiro e vi que tu mexeu o cabelo. Se eu tiver falando merda, por favor, segue o roteiro. Parceiro. What do you mean you lost the baby? Go find it. Hurt one in my eyes. Wow, yeah. I just had my mouth open for that too. Hiya! Cool. Adios! Hasta luego! Yeah, we're all dead. I'm not gonna hold this. Oh, the fire's starting to warm. Okay. Well, what the Oh.